Amashomero aga ni Rwendezi Primary School omu gomborora ya Masha na Kagarama Primary School omu gomborora ya Kagarama kandi bamwe aha bashomesa batugambiire embeera mbi ei babaire nibarabamu amashomero aga gatakwombekirwe. Nitusiima munonga byona ebikozirwe nka Rwendezi Primary School ahabw'okuba tubaire twine challenge mpango munonga y'okushomera omu bizimbe ebitaine madirisa nangwa bakushomera ahansi y'emiti hati okushomera ahansi y'emiti ekiro ekiheza kugwa oshanga abaana twabarunda omu kilaasi hati n'ezi eshaaha kilaasi eri aho emwe noshanga erimu kilaasi ezindi. Amashomero aga gahairwe ebibiina mukaaga, staff room, offices, tanka z'amaizi, kamina, entebe n'emeeza kandi ebi byona bimazireho biriyoni emwe na miriyoni igana. Two classroom block with a teacher's office and staff room. Ebi n'ebibiina bitaano, ofiisi ya headmaster na ofiisi ya staff room n'entebe nazo nizizire ki? Owe mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Isingiro Aaron Turahi ahigire abashomesa ngu hati baatungire eby'okukozesa bashemereire kwongyera aha grade nungi z'abaana. Kwasa bakama baago. Abaana babaire nibashomera ahansi y'emiti, abandi bakushomera omu classes obundi z'okumaara kwonka eriizooba twabakwasa ebizimbe bisya birimu tarazo. Mbwenu niinyenda abaana aba abeegi abu twakwasa classrooms ezi mukore n'amaani muteho omutima, naimwe abashomesa muteho omutima mureebeke ngu mwashomesa abaana. Exams ezi ezirikuza kushohora oreke ngu abaana at least batukorera first grade nungi obwegyese bwayeyongyera. Classrooms zaaba nungi. Niinyenda kushaba akakiiko ka management mutaija kuteekateeka ngu ekirahuri ku kiraarugyemu hoona nikwo minisita wainyu kukigarukamu. Twenda ngu mutebeekanise mumanye ngu nimuza kwekoramu omurimo gw'okumaintaininga ebizimbe byanyu. Hoona Minisita Bright Rwamirama kandi ori omuny'ishengyero omu kicweka eki Agambiire abazaire ngu n'amashomero agakiri kubi nigaija kuraara gaayombekwa. Ku naagizeyo nkareeta Rwendezi, nkazayo nkareeta Kagarama, nkareeta Nyakakoni, hati naaza kureeta Itegyero, naaza kureeta Masha, naaza kureeta Kakoma. Ndi Ruth Nuwamanya Isingiro.